quando se nuove la mia cara, io sono un poco nervosa. E voi, come vedi, e il mio qua servizio c'è il suo YAPA! Ma cosa è stasera, guarda? Uno che accetta a parlare con te, se io da vivo do casal, gente. Se você não é muito íntima, meu amor, adiciona lá no Facebook. Fica ali com cara de homem, faz cara de homem, deixa pra lá. Aí, advogado.